Pennod yma! Martha wedi cael digon yn barod, so ni wedi blincyn dechrau to. O, damo. Be mae'r pedals ma'n neud to? Ysga throttle awr. Trotl o'ch hyn. Yr un peth o carnol yma. Ie, so sy'n mewn She's a beauty! Y gyfrinach i briodas hapus. Os unrhyw reswm am ti'n prod i fi, achos bod fi'n gwrdd yn ei te yw e. Felly hwnna. A'r cyfrinachau i sianel YouTube llwyddiannus. Mae hwn yn rubbish unboxing channel. Dim o hwnna. Fi pobl wedi switch off erbyn nawr. Surname Morris, for now. Yeah, for now. Dim yn hir iawn. Not for long. Joe, you're going to film all my private details now and everyone at home is going to have my phone number. And my address. Clwb Teifi. Na, beth o'n yn gofyn am? O, rhif y car fe. Yeah, so rhif y car. So, o'n i'n mynd i ofyn ti am hwn, achos oedd dad yn raso, fel ti'n gwybod, a oedd number e oedd TA41. So, yn lluniau bob man gyda mae TA41. So, o'n i jyst mynd i holi, oedd i TA41 ar gael, achos bydde fe'n really... Bydde'n amazing sy'n ni'n gallu cael y rhif os mae gael. Ydy, so mae'r gael. Mae tad ti wedi reteino'r number. O, da iawn, Eilir. Good job. So, fi lle roi fan hyn, TA41 da, dwi? Yep. TA41. Class 1. So, mae hwnna di wneud. So, ti di wneud hwnna, fi lli issue a licence i ti. Okay. Mae oili fod dod â neis wallet i roi e mewn, gobeithio bod e'n dod o fe. Okay. Oili ni siarad am gofio. Yeah, I know. A wedyn mae hwnna i ti wedyn. Wow, so, it's happening. Yeah, so members' constitution, so rules and do's and don'ts, basically. Pethau bwysig, Beibl yw hwn, ie? Mae rai fi ddarllen hwn, neu siŵr bod fi'n gwybod beth fi'n neud. Hey, thank you all for coming. Meeting closed. Thank you for new members, Hana. Well, old new members, yes, you've been around for a while. We're all going to the kebab shop and I'm at Bilan's paying. Damo, well i fi fynd, cyn bod oeli'n rhoi'r order mewn. Draw at Owens HQ gloi fyd. Cyw Hana. Have you started, have you? O, Joe, di dechrau. I'm just drinking my tea, I am. Dau mewn to drws te, fe? Helo. Helo. Ti'n iawn, gwawr? Good, diolch. O, mae dad i'n hala ti glanau lan, ydw e? Ie, chi'n dod i ffilmo. Mae'r car wedi cyrraedd fan hyn. Be ti'n meddwl o fe de? Byddai'n onest, ti wedi gweud ti moyn? Ti wedi gweld fy ceir gwell len, siarad o'r ti? Ie. Ie, ti wedi gwneud bach o raso i ti? Bach. Bach, yn y juniors o fe? Ie. Be ti wedi bod yn raso? Iaris. O fi a Elin yn siarad car. Oh, cool. A siwr dath ydy ti? Not good. Not good. Pam fe digwyddodd? Ges i lot o black flags. O'n nhw'n black flags iawn o ti'n heiddi nhw neu oedd e bach yn unfair? Na, bai pawb nhw ddau gyd. Pawb arall o fe? Ie. Lle gawn ni competition, pwy sy'n cael mwy o black flags, fe? Ie. So mae lot o waith yn ei fi'n credu. Felly ni ofyn i dad ddod i helpu, fe? Probably. Ti'n meddwl bod e'n fodlon? Probably. Mae Martha wedi cael digon yn barod, so ni wedi blincyn dechrau to. O, damo. So mae de? O, helo, blwyddyn newydd dda. Happy New Year y ti. Ti'n iawn? Fi'n good, yes. Ei, dretha weles i ti, o ti few pints in. Ar ôl... Wel, ni'n goffa celebrate achos rhywbeth, ysgrifennu cofio pam? O, ie, do. Do, nath chi fito ni, do. Lot o look hwnna. Do, gathen ni a good time yn Pembrey. Fi'n good, do dde? Hwna'n... A le sych fe, dwi'n siarad yn... Wel, fe'n good day fach o'r teg. So ni wedi mynd o Swift, neis i siarad bang. Ie, so yn edrych yn gret, ydw e? Na, di wel. Don't look too much into it, fel. Na? Na, mae'n iawn. So, os ni wedi tanno fe, wel, sa'n credu bod ni'n tanno fe ni wedi cael e, so... Mae batteries o'n fflat, guaranteed, so... So ni'n gallu raso i fel hyn, ydyn ni? O, mae'n eman. Pwmpo teias lan, drive on. Trial ei weld. So ti eisiau fe to, actually? Ti eisiau fe? Na, do. O, ti ffilio? Sa'n mos fi moyn. Wel, a bach o dwst. A dwst. Byddai'n iawn. Sim drws ys e? So ti'n mynd mewn? Ti'n mynd o'ch o draw nawr, so bod ti cleim o dosben... O'n mewn o'ch o draw? Ie, fel Dukes of Hazzard. So ti'n gyfio hwnna, ti'n ifanc? Na. O, reit.
Iesu mwr. Oedd ti'n y person yn llai na'n fi. Oh my god. Yn dyn nhw, Oh, Jesus Christ. Mae'n iawn, diw. Dim ond yn edrych yn sorted fyna. Gofi bach, tro be, fi riagos. Fi'n teimlo fel mynd gyn, straight o ben syring. Sa'n lle symud pengliniau fi? For the first time ever, fi rif fawr i Mae'n rhywbeth. sy'n mynd y set nôl fyna bach. Hwn literally y tro cynta fi'n teimlo'n fawr. Fel arfer, fi ffili mistyn pedals. Drychaddo, fi ffili bledi Gwisga throttle lawr. throttle o'ch yn. Yr un peth y car nôl. Ie, so mewn wyniad. Cofio. So, clutch. Ie. Ti'n bod clutch i season o fe. Gwisga lawr. Ie. Throttle lawr. O, ti'n iawn. Gallu ni symud y set nôl bach, bod ti'n... Dim lot, do. Ti'n ffili mynd nôl, achos maen nhw'n cael y cage mlaen gwmyn gallu ti i'r ceir Autograss i cael y pwysau mlaen i cael ei off y lein y well. Na beth yw e fe? So mae popeth, mae pan mae'r dynion yn, ti'n bod, mwy tal a mwy tewn na fi, eisiau bellach mlaen. Mae'n stupid. Ti'n fel un? Mae serious, achos fel, faint fi'n mynd i goffod iwsio clutch, ddau ffili? Unwaith. Ydw off y lein? Dim ond off y lein, newi geir, a bydd dim ond throttles a brakes at yw'r un. Gears ar normal. Just first a second fi'n iwsio fe, nhw'n gweithio fi. Oh, mae eisiau good bloody... Wmff bach chi. Fe'n ei nawr trwy fi'n... Sradde? O, iesu, oce. O, o leia, ti'n modd... Os beth y set nôl bach te, so mae hwnna'n quick job bach chi. A clai, e? Wel, mae eisiau os job bach chi gwawr hwnna. Be, clai? Ie, O, Jack. Drianna Gor. A Jack. Mae gwar fi'n rhoi top tips i fi nawr, o sio ti dreifo? Mae'n ysgol y costiwm. Cashes cyn gwawr o fe. Oce, sio fi'n y mas o hwnna? Dyma, ti'n gwisga hwnna Watch it. Ni off na. Beth yw hwn fan hyn? Hongia fan hyn? Handbrake i'r lein, ie. Handbrake? Ie. Gwsa brake pedal lawr, ie. Tyn nôl. O'n i'n gael strod i fynd. Ie, bydd handbrake, bydd hwnna'n dal lawr y lein. Trod lawr, dal lawr na Ie, nôl. fi'n gwasgu... Ie. Ie, a wedyn pwysio ar fynd y steering wheel, so bydde ti steering wheel, bydd hwnna'n dal lawr yn. So fe'n dal, o fe'n gael y fynd A wedyn yn bysau mae'r bungee mynd, pan ni bydd hwnna'n mynd fyd. Ydy. A na, ni'n mynd i gael spin fach. So be? So ar y starter, fi gofio meddwl am... Clutch mas. Clutch mas, dalaw steering, gadael hwnna i fynd, a gosgu throttle yr un pryd. O na, sa'n gosgu brake. Mae eisiau pedwar courses yn ar. A pedwar llaw, jeez. Dwi'n meddwl bod y car yn ger. Na gyd beth i throttle. Bydd clutch, bydd hwnna mewn, one. Byddai dala hwnna fel la. Mae bungee mynd, bydd clutch mas a hwnna mas. Rydyn pryd. Bang, a so fe'n mynd i stolo? Dwi'n meddwl bod digon o refs yti. Byddai'n iawn, byddai'n piece of piss. Oh my god. Walk in the So, o'n i'n meddwl bod Autograss yn rhwyddach. Mae'n technical nawr. Technical? Aw! Bwrres i pen fi fyna. Fia ti fel doi... Dim yn dyma to. Mae pac mic fi wedi cwmpo mas fyd. So wedi cwmpa mas o'r car yna. Unrhyw techniques gwawr am ffordd i dod mas o car? Cos gynta, llaw gynta, braich gynta? Ydy wedi dod mas yn wrong? Dyle fi wedi dod mas falle... Ti'n usually, fel la, can ôl mewn. Un cwrs mas Un cwrs mas. Na fe. O, ie, oce. Hynny. Fi'n nacyd yn barod, sa'n ni'n neud i byd o. Farm ti'n boy. meddwl, gwawr? Na beth yw'n nickname ti'n oce? Farm boy. Farm boy. So, ti yw'r hambon local ni. Farm boy? Kill switch fyna. Beth hwnna'n meddwl? Fel safety switch, hwnna fel yw'r main power i'r battery. So... Hwnnw ti'n goffod hwnna bob car fel. So hwnna yw'r... Right, okay. Hwnna yno gynta. Mae bach o life dyn ni. O, na wes. Dim byd? Beth oedd hwnna? Pwn petrol yn... O, o'n i'n meddwl bod wedi torri serious yna. O, H, mae'n troi? Ydy, a battery flat. Hwnna. So lliwyn, actually, mae coch i fod yn live ond mae fe'n wrong ar y car, so... O, gret. Ydy. Okay. A popeth yn wrong yn y fe wedyn ni. Eisiau aros ar yr arfach na fe, okay. Cer i neud tein Tadron yna. ar y okay. Fel fencing y peintach e fe. Ie. Ca ti ddod hwnna i gwasgu'r bwtwn, e? Be, thing ma fan hyn? Ie, so hwnna lawr.
Hwna yw pwmp petrol, ti'n dweud e? Mae pwmp petrol yn mynd, a wedyn mae bwtwn dan o fe wedyn. Dala fe lawr? Oedde, hang on, off the... O, damo. OK, gone. Gwasgu bwtwn to? Ie, i grisio lawr. Ag eisiau dal lawr, dy fe? OK, ie. Ie. A wedyn bwtwn. Woo! She's a beauty! O, hwnna'n effernol! Gwna ni. Rwy'n i gadael y bwtwn i fynd? Ie. A beth yw'r bwtwn? Oh my god. O, sa'n fawr, nes i'n gweithio i gadael... OK, ie, ma ni. Ti'n tan o car, ti'n dwi'n gadael allwer nhw dwi'n ser. O, so hwnna'n Mae'n twfad. iawn, actually, yna fe. Mae mwg yn y mas o fe. Sut mae'n betrol yn ymwneud ni? Gan i mas o betrol? Sef lot o betrol yn fe. A hawch, pwys. OK. Mae'n mynd. Yr ideal thing nawr, mae eisiau ni ffeindio parc nawr i cael spin bach yno fel ma fe. Cael shot, jyst mynd round a round. A gweld beth sy'n mynd i gwmpo off neu beth sy'n torri, a wedyn fixo fe cyn bod ni'n dechrau rasio wedyn. Be ti'n meddwl y gwawr? Ti'n meddwl... Mae gwawr rili moyn ddim wedi gweithio fi, please, gallai gael ei mynd ni. Ie. A dim mor wael yna, dwi e? A mae'n fe'n gwyd. Sa'n gweud dim byd. O, wel, leis mae'n tanno, so gawn ni go iddi, a wedyn... Ffeindio le fynd y fe nawr, a wedyn go with the flow, efe. Gweld siw mae'n mynd. Faint o waith ti'n meddwl sy'n sien i realistically i gwella, i neu... So ti'n gallu gweud? Na, mae eisiau sawl dorna bach o waith, ond... Wel, mae Jack Lewis, dysgu weld o. O. Gwawr dy peinto, a ti a gwawr dy peinto. A fi lle weld o? A weld o, wet, Terry. Ti'n siarad ngofio yna nawr? Y spel di bod o Sa'i ddim o sut mae weld o. Mae'n reid o beic, efe. So, bach o teamwork fan ynde? Beth yw e? Teamwork makes the dream work. Ie. So, Team Owens a Hana. Na fe. Rai fel trydydd plentyn i ti Endaf. Oh, god. Mae rai digon. O, fi'n edrych mlaen yn barod. Let's go. Sarcastic oedd yna. So, mae eisiau sorto suits mas oes e? Chydig bach mwy na ni, dwi'n meddwl. Mwy na just suits. Mae'n just suits. Be sydd gen ni sortio i gyd? Wel, suits, fittings, pethau bach fel confetti, talu bobl. Talu bobl, the joys, eh? So ti'n mynd i Sweden wythnos nesa, a wedyn... Ydw. Dwi off ar 14th yn anffodus i ti. Sorry. For the second time blwyddyn hyn. Second time blwyddyn hyn? Ie? Ie. A wedyn ti'n mynd to mis nesa. A nes i methu Valentine's Day llyn hefyd, do? Na ddo? Siarad. Probably. Ie, so peth yw, achos bod ti ddim a lot mynd i fod, mae amser jyst yn mynd, ydw e? Ti'n gwsmyd gan o'n fi. Am bod fi ddim a lot, ti'n endio fyny wneud popeth. Sorry. Standard. Okay. Dwi yn mynd i droi fyny, by the way. O, ti yn mynd i droi? O, fi'n falch o clywed na. Wff, thank God. Sdim gwaith caled fi gyd yn mynd i wast. Na i wneud y te yma. Wedyn, ti'n bod yn cael look ar yr onboard ma dy fi? So fi jyst eisiau cael look ar fel Michaela yn mynd round y track. OK. Watch ar te na nawr ar y laptop. Rhaid gwmpa fo. Cheers. Thank you. Right, wel, llai gael y laptop daw bach fan hyn, neu fi gael gweld. Please. Deal. Beth arall ti isio? Sa'n gofyn am lot. OK, YouTube. Ww, waw. Hwna da? Yeah. Ww, throwback. Di Michaela'n gwybod beth ti'n watch nhw? Ynddi. So ti'n gwybod lot am Autograss i ti, that's the thing. God's honest truth, na. O, ti'n gallu dreifo? Byddwn ni'n dod i ben nais o'n i'n sort of cael go, siŵr, ond... Okay. Mae lot o bethau'n holl o wahanol i ralio. Mae lot o bethau, wel, cwbl o bethau'n probably'n debyg, ond generally, dwi'n credu bod y rally rulebook wedi mynd out the window. Watch i drop o start. Be mae hwnna ta? Cedis mae'n ystod mor agos i'r set, fel ti yn ystod agos i'r set. Pwysau ar y ffrant, siŵr. So, second gear, cadw'r ochr mewn. O, tawlio mewn.
Mae gen ti'n lot o bawr, ti'n mynd geinio drifftio gormod, dim ond os wyt ti yn cario speed. Os ti'n edrych yn ofalus, di'r troed yna ddim rili'n codi. Mae'r llaw. A mae'r droed chwyth na, mae'n defnyddio y left foot i slofi'r car a hefyd i droi y car. Beth ti'n meddwl yw sef ei troi y car? So pan ti'n troi tama bach a rhoi left foot brake arno, mae'n cicio ti'n y car allan. Ond ti'n bod yn byd i left foot brake o unwaith yn y car o blaen? Ys ti trwy windscreen siŵr? Basically, do. Ie, mae'n cymryd amser i gael teimlo, so fyddwn ni ddim yn Ti'n poen... left foot brake o, trwy'n ser? Ynddo, ddim ar y ffordd, ond mewn rally car y dwch. Sut ti'n neud yna? Fel bod ti ddim yn fel dod i stop? Wel, mae ffil o dy droed efo amser yn dweud, mae'r cair modern yma, mae'n promotio left foot braking, efo lle mae'r position y pedal, ond mae'n aros yn second gear all the way around, so na i gym hi'n goffo meddwl am di flat out o'r throttle a just troi a defnyddio'r brake. O, drach o trodi fyna de, mae fel yn danso. Mae Ceila dans. Nes ddim sylwi gweud na. Oh, god. Ie, sorry, ger mlaen. Ti'n gallu symud y braking o'r ffrant i'r cefn neu'r canol. Rei. Os mae gormod i'r cefn, mae fel bod rhywun yn codi handbrake yn ti. Os ti'n mynd on and off y brakes fel mae hi, mae'n balansio'r car a slofio'r car a troi y car. Heb goffod fel colli... Heb roed gormod input mewn. A heb goffod colli momentum, I suppose. So mae'r troi dyn ar probably erbyn hyn bron yn y headlamp. So ti'n tynnu siwr dde off? Na. Mae hwnna'n incredible, yw e? Wel, mae obviously gweithio fi, ynddi? So a i ddim i ddeud gormod, achos dim fi ydy'r expert bod wedi dreifio lot, ond dwi heb wneud Autograss. So. Gen i weld efe. Os bydde dda grafel neu tarmac o'na, fyddwn ni'n hapus iawn, ond fel arfer... Mae fe bach o grafel, ddo. Ie, ond dwi'n fel arfer trio aros allan o'r cae, dim aros yn y cae, so... Fair enough. Ti'n neud? Lovely, thank you, good job. Fi'n really good yn neud te. Ydw, os oes rhywbeth fi wedi neud, os unrhyw reswm pam ti'n prod i fi, achos bod fi'n good yn neud te, we. Lille hwnna. Perfect cup of tea, boys. Perffaith. Na ni. Good. Ti'n biscuit o? Ti'n mysio yn doi ni ar diet o Sian? Na, dwi ddim. Wedding diet. How many months? 3 months to go? 3 months to go! Wel, tra bod Hana'n meddwl am ffito mewn i ffrog briodas, mae outfit bach arall wedi cyrraedd. Diolch am help ti, Emyr. Iawn. So, ar y teg, mae Alice Bevans sydd fel, faint o weithio mae di ennill y fast champion mewn how many different classes? Chwar Michaela, sydd hefyd yn gallu dreifo. 10. Sa'n gwybod. Mae Alice yn gwybod fel i dreifo, anyway. So mae hi wedi, ar y teg, sorto fi mas. Faint o tip sydd ar y thing? O, gwni. O. Go on. Go on. Mae hwn yn rubbish unboxing channel. Dim o hwnna. Fi pobl wedi switch off ebyn nawr. Peidiwch yn switch off. Tra bod chi'n aros, ewch i glico, lico ac i danysgrifio. Like and subscribe. Neu'n well beth, comment bach. I neis. Ni'n rhedeg mas o amser yn y bennod ma, siapau. Neck brace. Neck brace, ti wan? Ie. Ooh, goggles. Overalls yw'r ein. Ooh, menig. Smell neis yn yno. Smell newi. Oh, cool. Mae'n really neis, ydw e? Ti'n licio fe? O, arm restraints, fe. O, rai di. Triai, wethon ni trio nhw mlaen ar overalls na, achos sa'n convinced bod hynna'n mynd i ffito. Dim ond y coesau Mae'n ffito fi? Dim ond y coesau sy'n rhy hir. Be? Yr coesau bach yn hir, no? Wel, o dyn, ond fi'n fyr ydw i. Ti'n mynd fi actually teimlo fel Thunderbird? Hana Medi is go! Yn y bennod nesa! Ti'n mynd i bita cachu fel bod yn fori? Going nowhere fast yn Red Roses. Let's go for John. Battery flaps. Oh my god! Okay, watch your wind up. Oh, I jumped the line! jump, jump, jump. I jumped the line! Oh, yay!
Oedd e'n edrych o fi'n gallu dreifo bach.